Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Pogađanje ritma i muzike. Danas ćete pogađati instrumentalne pjesme koje ja coveriram. Vi morate pogoditi riječi pjesme. Thoughts of you will in my head. I was wrong. Now I find just one thing makes me forget. A možete napisati u komentarima koja je to bila pisma. Druga. She'll be waiting in Town. Još jedna pa ćemo vidjeti šta možemo. We'll fight for the right to be free. Build our own society. We will sing our own song. Četvrta. Every hour, every day I'm learning more. The more I learn, the less I know about before. The less I know, the more I wanna look around. Digging deep for clues on high ground. I zadnja. You are the book that I'm reading, babe. You are the song that I sing. The way you do, baby. Napišite u komentarima koja je bila. Hvala vam što ste gledali emisiju. Drugi put.